Ac yn y de, mae yna enillydd arall hefyd, yn does? Michael Cobley ydy hwn, gyda Cai Bryn Endeavour. Enillydd y march yma heddiw, cyn enillydd yma yn y gorffennol, mwy nag unwaith. Enillydd yn flwydd, yn 2 flwydd ac yn 2 rod. A heddi yn mynd ar Pencampwriaeth Gwrywaidd. A'r gil wobr wedyn yn mynd i troed y mynydd trybl, dwi'n meddwl, eiddo Anthony MacDonald. Felly, Cai Bryn Endeavour yn mynd ar Pencampwriaeth Gwrw, y gil Pencampwr wedyn, troed y mynydd trybl, ond Ryan Wilson yn ei arddangos ar ran Anthony MacDonald. Wedi clywed enw Ryan Wilson sawl gwaith yn ystod yr wythnos. Ac yn Cai Bryn Endeavour yn derbyn yr hosyn a'r fedal aur hefyd. A mennill y Pencampwriaeth Gwrywaidd i Pencampwriaeth y Merlod Cymreig Teip Cob. Felly'r march ar ebol blwydd oedd yn fuddigol ym Pencampwriaeth y Merlod Cymreig Teip Cob Gwrywaidd. Michael Cobley yn tynnu sylw'r ceffyl er mwyn cael y llun hynny i roi ar y silff ben tân. Felly dyma ni Michael Cobley, y perchenog, wedi fagu gan Mrs Leision wrth gwrs. Bellach yn eiddo i'r crwt ifanc. Wel, aml y gyfa hardd. Dyma chi enillydd Pencampwriaeth y Merlod Cymreig Teip Cob i'r gwrywod a'r march yma, Cai Bryn Endeavour, sydd yn derbyn yr hosyn a hefyd yn derbyn y fedal aur am ddod yn fuddigol yn y Pencampwriaeth yma. A llongyfarchiadau gwresog i'r perchenog sydd yn digwydd bod yn ei arwen hefyd fyna, sef Mr Michael Cobley.